Менә хәзер без һеҙҙең менән яҙыу һәм уҡыу ҡағиҙәләрен иң төп элементтарын, ул да булһа артикль әл һәм дә шулай уҡ тәмәрбут дип әйттек, ҡарап сыҡҡандан һуң без һеҙҙең менән ғәрәп телендәге һөйләм төҙөлөшөн ҡарап китәйек. Иң беренсе әйтеп китергә кәрәк, ғәрәп телендә һөйләмдәр ике төргә бүленә. Уларҙың береһен исем һөйләмдәр дип атайҙар һәм икенселәрен ҡылым һөйләмдәр дип атайҙар. Яғни, әгәр ҙә һөйләмдә ҡылым булһа, ябай тел менән әйткәндә, ул беҙҙең ҡылым һөйләмгә инә. Әгәр ҙә ул һөйләмдә ҡылым юҡ икән, ниндәйҙер хәрәкәт башҡарылмай икән, ә ни бары нимәлер тураһында хәбәр генә ителә икән, ул осраҡта ул беҙҙең исем һөйләм тип атала. Һәм әлбиттә исем һөйләмдәр улар беҙҙең иң тәүҙә тора, шуға күрә әйҙәгеҙ беҙ уларҙы ҡарап китәйек. Нимә һуң ул исем һөйләм һәм ул нимәнән ғибәрәт? Исем һөйләм ул, мәҫәлән, ошондай булыуы ихтимал. Бөгөн көн йылы, беҙҙең ҡалабыҙ ҙур, мин студент һәм башҡалар. Бына ошондай һөйләмдәр беҙҙең исем һөйләмдәргә инә. Иғтибар итегеҙ, уларҙы ҡараған ваҡытта уларҙа беҙ ҡылымды күрмәйбеҙ. Ниндәйҙер хәрәкәт итеү, динамика тигән әйбер унда юҡ. Унда ни бары нимәлер тураһында хәбәр ителә. Мәҫәлән, минең студент булыуым тураһында хәбәр ителә, бөгөнгө көндөң йылы булыуы тураһында хәбәр ителә, беҙҙең ҡалабыҙҙың матур булыуы тураһында хәбәр ителә. Һәм шуға күрә лә ғәрәп телен өйрәнгән ваҡытта иң беренсе тәҡдим, һәм ул ғәрәп телендә генә ҡағылмай, ғөмүмән телдәрҙе өйрәнгән ваҡытта, беҙ һеҙҙең менән белмәгән, беҙ һөйләшмәгән телдәрҙе яңы телдә өйрәнгән ваҡытта, бына унда бөтәһен дә ошо исем һөйләмдәрҙән башларға кәрәк. Сөнки беҙ бәләкәй баланың да һөйләшкәнен күрһәк, ул башта шундай һүҙҙәр менән һөйләй. Ул башта ҡылымдарҙы әйтмәй. Ни өсөн? Сөнки ҡылымдар ул ниндәй генә телде алып ҡараһаҡ та ауыр һүҙ төркөмөнә инә. Сөнки унда бар ҡылымдың үҙгәреше, зат менән, заман менән һәм башҡалары. Шул сәбәпле иң беренсе бала һөйләгән һүҙҙәр дә улар исем һөйләмдәрҙән тора. Һәм сит телде өйрәнгән ваҡытта ла, менә шәхсән беҙ ғәрәп телен өйрәнгән ваҡытта ла исем һөйләмдәрҙән башлайбыҙ. Ғәрәп телендә исем һөйләмдәрҙән ниндәй үҙенсәлеге бар һуң? Әгәр ҙә, мәҫәлән, беҙ башҡорт телендә ниндәйҙер берәй һөйләмде алып ҡараһаҡ, мәҫәлән, шул уҡ ябай ғына, мәҫәлән, ауыл матур. Әлбиттә, дөрөҫөрәге, мәҫәлән, мин йәшәгән или беҙҙең ауыл матур тип әйтергә теләрлек, әммә ябайлаштырайыҡ. Ауыл матур. Тимәк, менә был беҙҙең һөйләм булып тора. Уның бар эйәһе, уның бар хәбәре беҙ күреүебеҙсә. Тимәк, уның эйәһе ауыл, уның хәбәре матур. Хәҙер менә ошондай типтағы һөйләмдәрҙе нисек итеп ғәрәп теленә тәржемә итергә һәм ғәрәп телендә ниндәй үҙенсәлектәре бар. Беренсенән, ғәрәп телендә беҙ иғтибар итергә тейешбеҙ. Беренсе һүҙ, ул беҙҙең эйә булып килгән һүҙ мотлаҡ рәүештә артикль әл менән килә. Менә әле беҙ һеҙҙең менән артикль әлде яңыраҡ ҡараныҡ һәм беҙ әйттек инде, ул билдәллекте белдерә тип. Шуға күрә лә тағы ла бер үҙенсәлеккә иғтибар итегеҙ, үҙегеҙгә теркәп ҡуйығыҙ. Ғәрәп телендә исем һөйләмдәрҙәге беренсе һүҙ, яғни ул эйә, грамматик үҙлектән ҡарағанда һәр ваҡыт билдәле. Ә бына хәбәр, ул киреһенсә билдәһеҙ. Шуға күрә лә эйә билдәле, хәбәр билдәһеҙ тип беҙ ябай ғына шундай ҡағиҙә барлыҡҡа килтерәбеҙ. Хәҙер әйҙәгеҙ ошо һөйләмде тәржемә итәйек. Ауыл тигән һүҙ ғәрәп телендә ул ҡария. Иғтибар итегеҙ. Менә был һүҙҙе яҙған ваҡытта әле үткән ҡағиҙәләребеҙҙе лә ҡарап китәйек. Һүҙ әйтеүебеҙсә, эйә һәр ваҡыт билдәле булғанға беҙ унда ҡуйҙыҡ әлде. Артабан ҡарайбыҙ. Ҡаф хәрефе килгән, тамыр хәреф, ҡария, ауыл дигән һүҙҙә. Ул беҙҙең ҡояш хәрефе түгел, ә ай хәрефе. Шуға күрә лә бында икеләтеү беҙҙең юҡ. Л-ды шулай уҡыйбыҙ. Тәнвинде яҙманыҡ. Бер генә хәрәкәт ҡуйҙыҡ. Һәм аҙағында иғтибар итегеҙ, беҙҙең тәмәрбутта хәрефе. Тимәк, беҙ әйтәбеҙ инде, ғәрәп телендә ауыл тигән һүҙ, яғни ҡария тигән һүҙ ул беҙҙең ҡатын-ҡыҙ затында, ҡатын-ҡыҙ зат категорияһында, яғни рус телендә әйткәндә женский родта тора. Артабан матур тигән һүҙ ул беҙҙең джәмил тигән тип тәржемә ителә. Ғәрәп теленә джәмил. Һәм бында бер үҙенсәлек бар, мөхтәрәм йәмәғәт. Ҡарағыҙ әле, әгәр ҙә беҙҙең ауыл тигән һүҙ ул беҙҙең ҡатын-ҡыҙ затында, яғни женский родта килә икән, тимәк, беҙҙең уның менән килгән хәбәр ҙә, уның менән бергә ярашып килгән һүҙ ҙә шулай уҡ женский родта булырға тейеш. Шуға күрә лә ошо тәмәрбуттаны беҙ өҫтәргә тейеш булабыҙ, шулай уҡ ошо джәмил тигән һүҙгә. Һәм джәмил тигән һүҙгә өҫтәйбеҙ тәмәрбуттаны, һәм менә беҙ ошондай форманы алабыҙ. Джәмиләтун. Иғтибар итегеҙ. Менә был һүҙҙе яҙған ваҡытта тағы ла беҙ тәмәрбуттаға ҡағылышлы бер мәсьәләгә туҡтаныҡ. Ул да булһа, тәмәрбуттаның алдынан
һәр вакыт тәмәрбуттының алдынан һәр вакыт фәтха килә. Ягъни ә килә. Һәр вакыт ә килә. Шуны исегездә калдырыгыз. Тәмәрбуттының алдынан һәр вакыт фәтха килә. Чөнки гарәп телен өйрәнгән вакытта, әгәр дә һез үзегез һөйләмдәр төзергә тырышасыз икән, ул вакытта һезгә тәмәрбуттан өстәргә кирәк була. Бер һүзлектә лә ниндәйдер һүзләр, мәсәлән, сифаттар, матур, зур, көсле, бәләкәй дигән һүзләр, улар бер касан да тәмәрбутта менән бирелмәй. Улар һәр вакыт мужской родта, ягъни тәмәрбутта һез бирелә. Әгәр дә һез һөйләм төзегән вакытта, унда тәмәрбуттан өстәргә, ягъни катын-кыз заты категориясына куярга кирәкһә, тәмәрбуттаны һезгә үзегез өстәргә кирәк була. Һәм шуңа күрә исегездә калдырыгыз, тәмәрбуттының алдынан һәр вакыт фәтха килә. Беренче момент. Икенче момент, еш кына шулай ук без һораудар туа гарәп телен өйрәнгән вакытта, укучыларда ул да булһа, әгәр дә текст хәрәкәһез булһа, ничек итеп унда хәрәкәләрне белергә? Ысынлап та авыр гына мәсьәлә. Без белүебезчә, Коръән Кәримдә хәрәкәләр бар, куелган. Әмма хәдисләрне укыган вакытта, я булмаһа гарәп телендә сыккан гәзитләрдә, я булмаһа интернет киңлекләрендә тапкан материалларда караһагыз, гарәп телендә сыккан, унда безнең хәрәкәләр юк. Хәрәкәләр булмагач, уны күп осракта дөрес итеп уку проблемаһына килеп сыга. Менә шуңа күрә лә ошо хәрәкәһез укырга өйрәнүне тәүге дәресләрдән башларга кирәк. Һәм менә мин әле әйткән кагыйдә тап менә шуга ла кагыла инде. Ягъни тәмәрбуттаның алдынан һәр вакыт фәтха килә. Әгәр дә һез ниндәйдер һүзне хәрәкәһез күрәһегез икән, һәм уның хәрәкәләрен куеп укырга кирәк бит, укыган вакытта хәрәкәһез укып булмай. Һәм менә шул хәрәкәне куйган вакытта һез бер әйбергә исегездә калдырагыз, бер кагыйданы белдегез. Тәмәрбуттаның алдынан һәр вакыт ә килә. Менә шуга күрә лә ул безнең әтун дип бетүе ихтимал. Һәм әйдәгез бул һөйләмде без һәммән тулыһынса укыйк. Әл-ҡарiyәту җәмиләтун. Әл-ҡарiyәту җәмиләтун. Менә шулай безнең ул һөйләм безнең тулыһынса булды. Әлбиттә әйтүебезсә, әгәр дә менә бында безнең һөйләм бетә икән, һөйләм тамамлана икән безнең осракта, гарәптәр әйткән вакытта ул тәмәрбуттан әйтмәүләр лә ихтимал. Әл-ҡария җәмилә дип әйтүләр ихтимал. Или әл-ҡарiyәту җәмилә. Димәк, менә бында пауза эшләнгән күрә тәмәрбутта бөтенләй әйтелмәй, җәмилә дигән ошо фәтха менән дә һүз тамамлануы ихтимал. Шуңа күрә лә, димәк, әйдәгез исем һөйләмдең кагыйдәләрен без һезнең менән үзебезгә теркәп куяйык. Беренчедән исем һөйләмдең беренче һүзе мубтада дип атала гарәп телендә, ягъни ия һәр вакыт билдәле, һәр вакыт әл менән була. Икенче кагыйдә хәбәре. Гарәп телендә хәбәр ул шулай ук хәбәр. Дөресрәге башкорт теленә килеп ингән термин ул гарәп теленнән үзләштерелгән. Хәбәре, ягъни икенче һүз дип әйтәйгәндә, ошо әйбер тураһында хәбәр иткән һүз, менә авылдың матур булуы тураһында хәбәр иткән һүз, ул безнең һәр вакыт билдәһез формала була. Шуңа күрә лә игътибар итегез, без бында куйганбыз тәнвинде. Менә ул тәнвин. Тәнвинде куйганбыз. Чөнки ул билдәһез булырга тиеш. Димәк, шулай итеп, тагы ла берде йомгаклап әйтәбез. Исем һөйләмдең үзенчәлеге шунан гыйбарәт. Беренче һүз ия билдәле, хәбәр билдәһез. Һәм тагы ла бер үзенчәлек әйтеп китүебезсә, әгәр дә безнең ия тәмәрбуттага бетеп, катын-кызды белдерә икән, димәк, мотлак рәвештә хәбәр дә шулай ук тәмәрбуттага бетергә тиеш. Һәм әйтеп үтүемсә, был тәмәрбуттаны һезгә үзегезгә өстәргә кирәк була, әгәр үзегез һөйләм төзегән вакытта. Ничек итеп һөйләмдәр төзергә? Хәзер инде ошо кагыйданы үткәндән һуң һезгә үзаллы һөйләмдәр төзергә кирәк була. Буның өчен нимәгә игътибар итәргә? Кагыйдәләрне без каранык, һүзләрне кайдан алырга? Менә без үзебезнең ошо курсларыбызда, дәресләребездә кулланыр өчен һүзлекте, төрле һүзлектәр бар әлбиттә гарәп телендә. Һәм без һезгә тәкъдим итәрнек билдәле безнең гарәп теле белгесе якташыбыз Ишмурат Хайбуллин тарафынан төзелгән гарәп, рус актив һүзлеген. Бұл һүзлекте кайдан табырга? Ишмурат Хайбуллиндың гарәпсә ничек һөйләшергә дигән китабы бар. Һәм ошо китабының эсендә һүзлек урынлаштырылган. Китаптың тоз кына өлешен һүзлек алып тора. Бұл һүзлек нимәһе менән уңайлы? Беренчедән, бында актив һүзләр йыелган. Ягъни кеше көндәлек тормышта кулланган һүзләр. Беренчедән. Икенчедән, бұл һүзлек
кисә генә, бөгөн генә һәм шулай ук ошо автор тарафынан уйлап сыгарылмаган. Был инде полиглоттар тарафынан оҙаҡ йылдар буена уларҙың телдәрҙе өйрәнеү ваҡытында тап мына ошо һүҙҙәр төҙөлгән һәм ошо һүҙлекте Ишморат Хәйбуллин ғәрәп һәм рус һүҙлеге итеп төҙөгән. Шуға күрә лә мына ошо бик уңайлы. Тағы ла әйтеп китеүебеҙсә, был һүҙлектең уңайлы яҡтары ул да булһа, ул беҙҙең алфавит буйынса, әлифба буйынса. Әгәр дә ниндәйҙер һүҙҙе табырға кәрәк булһа, уны тиҙ генә әлифба буйынса һеҙ ҡарайһығыҙ да, мына шул һүҙҙе табаһығыҙ. Мына шундай уның үҙенсәлеге бар. Шуға күрә лә ошо һүҙлекте ҡулланып, ошондай типтағы, мәҫәлән, ауыл, матур, мин студент, бөгөн йылы, олатай ауылда, әсәй эштә, аҙнала, белмәйем, 10 көн, дигән кеүегерәк ябай типтағы мына шундай һөйләмдәрҙе үҙ аллы төҙөп ҡарарға һеҙгә кәңәш итәм. Менә һәм әйтеүемсә, ошо ҡағиҙәләрҙе беҙ һеҙҙең менән иҫтә тоторға тейешбеҙ.